Majalengka, kita berjingkrak-jingkrak ya di sini ya. Mama Haji boleh beserta keluarga besar. Bahadur Majalengka. Mangga Mama. Majalengka naik Majalengka, Majalengka. Mana orang Majalengka? Bangun hidup, bangun ayo keluarga besar Majalengka boleh ya. Silakan. Majalengka sejak Rintinga. Ayo keluarga besar Majalengka boleh ya ikut gabung sini. Kita hangatkan suasana kebahagiaan keluarga besar Bapak Mulyadi. Barudak pulang ngayu di uruan engklak-engklakan mari pilucu
talak tilu. Boleh di keluarga besar Majalengka ya. Dilanjut katanya sama tembang talak tilu ya. Dede cantik mau joget sini bareng siapa? Bah, sarangan si Dede cina bah. Nah, dilatih joget aku mah. Yang punya Majalengka, kembali dia karena tengeren tadi itu gerasa kan dia. Lega kene. Apa? Iya ta, di keluarga besar Majalengka tuh. Alhamdulillah. Hatur nuhun Pak Haji. Ingat mantan, begera serahkan talak tilu sakalian. Abi alim, lalaki curali, boga rasa, atah iya aing. Terabah. Dilanjut ingat ke mantan katanya boleh ya. Lanjut. Ya, ingat ke mantan. Masih keluarga besar Majalengka digoyang kembali. Jo. Wasik. Bapak oleh. Aiki mana Ayadi? Awo, tarik ibu ayu. Ayana nu ngatiluna hiji deui. Isuk budak sare. Nunggu kene. Assalamualaikum. Turingan ka dapur. Cing nincak joget teh. Pak Haji lieureun. Cek diuk dina kursi, namparkeun udut ngopi. Pas kuring ngaraga kopi. Aduh. Sakole batur. Ari pangijeng indung mah diogo cenah. Jadi ingat ka mantan, Jadi ingat ke mantan. aduh ingat ka mantan. Ibu, ati mana sana, ati mana mimitina, ujug-ujug Bapak Cipto Allah. Mantap Pak Haji. Cai-cana walungan. Wasik. Kepikiran kebayang lain amantan lagi. Awon Bapak Cipto, Bapak Yusuf. ada ibu kalau ada ibu we. Wasik. Hoyong lagi di sawer bapak sawer lima. Isu udang sareng. Hatur nuhun Pak Haji karena bisa bersama.
Kuring indit ke dapur mawa gelas setan nyususu. Ala iya. Diuk dina kursi ngempar kenudut jangan susu. Alah. Pas kuring ngaragot susu sakolebat asa susu. Jadi inget komandan, jadi inget komandan, aduh inget komandan. Di mana sana, di mana mimitin. Itu konsen Bu Haji rek joget. Lirik cai cana walungan. Ibu, sawer ibu. Kepikiran, kebayang rarai mantan. Jadi inget kamantan, aduh inget kamantan. Di mana asalna, di mana mimitina, ujuk-ujuk inget mantan. Ibu sawer bu. Lirik cai cana walungan. Atas aku lebat, kebayang rarai mantan. Aduh.